Қайбар туған жері интернет. Бірде шассаң мейліңді сындырып шыға келет. Өзі жүрген Бимамбет Кашеге көтін берет. Біздің фанаттар оны ұстап алса көтін сігет. Кашейдің көзіне бәлкім аямай шөп салған шығар. Сондықтан Кашейдің алдында ақталып жүр қоймал. Біз Кашеге де жазғанда бикчорт қайта оралады. Дисреспектің орнына менің почтамды сындырады. Соған Каше мәз болады бикчортқа алғыс айтып. Қонаққа барады чорттың үйіне шампан атып. Жарай Каше ренжіме саған ағызып болдым. Осы 12 жыл мен бикчорт малға қота қойдым. Бикчорт алматта жүрсең тынысың тарып қалады. Өйткені біздің фанаттар сенің көтіңді жыртады. Көріп қалсың сен бізді бетің қызарып кетеді. Өйткені сондай жағдай алдында болған еді. Сарлахан дәлел дейді менің айтқан сөзімді. Форумда отырып алып өтірік ақталма енді. Саған ешкім сенбейді ханды көрмеген десең. Және оны көрген кезде дірі демеген десең. Мені тағы келіп қалдым хейтерлерді дірілдетіп. Менің даусым шөп сияқты бастан теуіп жіберетін. Біз мұнда келіп қалдық оттай жаны көртеніп. Бізді өшіру қиян тексеріп көр өшіріп. Менің басымда тек рэп жіберем сені тербеп. Менің әрбір әуініме алтын толған бір мөшек. Беру керек деп олаймын өзімдікі мен қоймаймын. Әрбір дірек шыққан сайын хейтерлерді мен сынаймын. Аузын жаппасаң егер топас екенін көрем. Өлім періштесі болып әне де мен келем. Менің рэпім өте қатты кастет сияқты темір. Бізді көре алмасаң өшін тағыңды кемір. Мен білемін сен білесің кімнің намбуан екенін. Свити екеміз болмасақ шығыс рэпін көтеретін. Басқа адам болмаушы еді сен оны жақсы білесің. Сондықтан бізді қолдап тек бізді тыңдап жүресің. MIX менің аты мен ғой бәріңді қыратын. Оңайшылықпен тоқтамай жіберем сені жылатып. Экипроның алдында тізерлеп басыңды и. Бізге қарсы шықпақ болсаң ертерек есіңді жи. Бикчорт алматта жүрсең тынысың тарып қалады. Өйткені біздің фанаттар сенің көтіңді жыртады. Көріп қалсаң сен бізді бетің қызарып кетеді. Өйткені сондай жағдай алдыңда болған еді. Сарлахан дәлел дейді менің айтқан сөзімді. Форумда отырып алып өтірік ақталма енді. Саған ешкім сенбейді ханды көрмеген десең. Және оны көрген кезде дірі демеген десең. Бикчорт алматта жүрсең тынысың тарып қалар. Өйткені біздің фанаттар сенің көтіңді жаңа. Бізді малда қорқытпаңдар почтаңды сындырам деп. Бастысы деніміз сау не істесең де істей бер. Аш Қазақ продакшн одан фанаттарын жоғалтпайды. Мой мирдан айырылу ондай бізді қорқытпайды. Сөз емес қой сендерге Mail.ru-ды сындыру. Сөз емес қой біздерге Mail.ru-да тіркелу. Сендерге бердік алыңдар кезіп интернет әлемін. Ал біз Аш Қазақ таңдаймыз кезіп хип-хоп әлемін. Бикчорт алматта жүрсең тынысың тарып қалады. Өйткені біздің фанаттар сенің көтіңді жыртады. Көріп қалсаң сен бізді бетің қызарып кетеді. Өйткені сондай жағдай алдыңда болған еді. Сарлахан дәлел дейді менің айтқан сөзімді. Форумда отырып алып өтірік ақталма енді. Саған ешкім сенбейді ханды көрмеген десең. Және оны көрген кезде дірі демеген десең. Бикчорт алматта жүрсең тынысың тарып қалады. Өйткені біздің фанаттар сенің көтіңді жыртады. Көріп қалсаң сен бізді бетің қызарып кетеді. Өйткені сондай жағдай алдыңда болған еді. Сарлахан дәлел дейді менің айтқан сөзімді. Форумда отырып алып өтірік ақталма енді. Саған ешкім сенбейді ханды көрмеген десең. Және оны көрген кезде дірі демеген десең.